kobor wngwi tongkha khoroksa Tiprasa, mung Sahil Debbarma. 24 Arsighat constituency bai khopjak Tingoria kamini takhuk Piyari Debbarmani sajla Sahil Debbarma achomsa kobor hai wngwi tongkha. Sahil Debbarma agi poriwi tongmani, phiyaba achomsa kobor hai wngwi thangkha. 10 bosor wngwi thangkha kobor hai wngmani Sahil Debbarma, phiyaba tabuk phano hamyakho. Sahil Debbarmani buma bupha mokolni mukti kwlaijak. Sahil Debbarmani buma buphani mokolni mukti kwlaijak. 10 bosor kawi thangkha, doctor phunukha, phiyaba tabuk swk jora twi hamyakho. Rang ri paisukha Sahil Debbarmano sak ham phunukmani, phiyaba tabuk phano Sahil Debbarma hamyakho. Doctor kaham bai phunugwi hamrinani bagwi rang ri nango, phiyaba doctor phunuknani rang kwrwikha Sahil Debbarmani buma buphani. Aboni bagwi kha gwnang maya gwnang Tiprasa lukurokno chubachu sankha. Khoksa khoknwi je mantwi joto chubadi Sahil Debbarmano hinwi kok kwcharkha koktwma thumnairokni bwskango Sahil Debbarmani buma bupha. Screen o Google Pay number rijak 8787701866. O Google Pay number o Tiprasa maya gwnang rok je mantwi Sahil Debbarmano chubadi. Tam gothona wngmani khe sai khna rwgadi. Tam gothona. Pore tongmang tongmang. School thango hwnkhe sak baya bai thang beraio. Hwnwi atwi wngma wngma khe tang kisa horo sari bo sari bangma o rokoi khulai tongo. At kisa burum baram khe dana hai gunda rok raisik baikha, baikha. Hwnkhe mo tamo tingkha, oro tong chaya. O nokni o nogo chuti kotor chaya. Sakang khe bo sakang khe khitar baikha, joto rung baikha, rung baikha, juta no bo rubber bai kokha. Serokom mang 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 tei bwswk naisingmani jaga rimung paisukha naimani jaga kutha jaga kwrwikha. Bwswk rok bala khana bo kobor hai wngmani? Kobor hai ma khe 12 bosor wng tongo. 12 bosor. Agi khe bo pori da tong? Pori tongo. A pore tongo, tongo, thwngmang thwngo, lek kere, sak baya bai bang khe sanja wngo, manja wngo, baksa nungnai bwla. Nungthani thwnghorjak kana hinwi naidi naikha, abo nungthani thwngya. Abo khainai hinwi wngkha. Tabuk swk jora twi le norok kemni chubachu da mankha? Kemni chubachu khai chwng maya kho. Jaga jumi phal phalwi nai manta hamwi da mano hinwi. O bwrwi no ba tiya da haya. Tei haya wngma wngma. O Kamalpur. Wngkha na thang naharwi khe, mwtai kharwi khe hamla. Taka mwtai mwtai khali, onek ta khai nai. Nini thani chubachu nani joto sini biye ba khe samung thang chubachu. Chubachu kisa naikha, Christian rokni dol no waisa sawi kisa chubachu khai. Nokni o amchaini EM, MLA rok le phaidi naiphaikha? Kaisa bai naiphiya. Phaiwi naiphiya ko. Emne norok sara saka? Joto sajak khwnajak wng. Buphur bwswk rok balok khna nwng samani? Balokma kha bo. 3-4 bosor, 5 bosor wng tongo. Suel no bo janang naikha. Suel bo phaiya. Hwnkhe aphuru nwng jephuru saphuru aphuru khe tamo sa borok? Abo nwng jokhon nang nai tongo, abo kunu chwng thang naina nangya, abo kobor no chwng hamwi mano maya, abo kunu. Hwnkhe hasteni lukurokno tamo kok kwchangnai dadu nwng nini bwsalani bagwi? Bwsarok bagwi tei tamo, bwtwi khe hamri mano, hwnkhe mano, bini saijo, omuk saijo, hari bono naimani tamo. Dadu nini bwsalani mung khai? Sahil Debbarma. Nini mung khai? Piyari. Nang mo bo para? Mo para wngkha agi bukra rok bumung se. Tingoria mo Duko Sado para hinjak. Hwnkhe nang mo block khai? Block khai. Mo block bo. Podobil da? Podobil kwlai ta chini block bo. Da, dara hambai do. Nana nini chwrai puila tamo wngmani bahai wngkha, tamoni bagwi nwng chwngno ringna nangkha sakani? Puila wngmani ba abo porima porima rwn rwchabo rwn rwchabo khai kobor wngwi bukha. Bwtasongno nasingmaya, buma bupha nasingmaya wngjakjakha ta. Hwnkhe nogo sachwngno ma thujajao, ang bwswk bujaknani tanjaknani. Thwi chacha rwrwk khlaiwi, hwnkhe bini gore gore duar duar tongwi mano ang. Mwswk eko ani deha twi bwtwi wngkha ta. Wana chinta. Hwnkhe aboni bagwi aro aro bo kunu phano maya. Hwnkhe tak norok phaikha, abono ang sai khna rwkha. Nini chwrai bwswk bisi wngkha, obo hai khe kwlai tongmani, kobor wngmani? Kobor wngmani 10 bosor wngkha, tei bwswk nainani hino. Norok je naina tang naikha ta na? Naikha. Musuk tok jotono phalbaikha, pun pan. Kutta kwrwikha tabuk nogo. Hwnkhe tabuk norok lukurokni thani je mantwi chubachu. Je mantwi.